in which our mo'olelo, our stories were embedded in mele, like the ones that you are hearing and witnessing today. Um, we do another mele in tribute of Liliuokalani. And if you're wondering why we're honoring Liliuokalani today is because um, next month will be the centennial of her passing. She passed away in November of 1917. Um, and so we wanted to honor her that way. Um, she was a beloved queen. And we continue with a mele that takes us to Haehae, to a place in Puna, Kumukahi, um, where our the name of our halau um, comes from. And we honor her with this mele called Kahiko Hawaii Ka Onohi Ula. ʻAe, Kahiko Hawaiʻi ka ʻōnohi ʻula. Kahiko. Kahiko Hawaiʻi ka ʻōnohi ʻula. Kahiko. Kahiko Hawaiʻi ka ʻōnohi ʻula. No ka lani. No ka lani, yeah, yeah. O he loku wai. No ka lani. No ka lani, yeah, yeah. O he loku wai. Hae. Puʻuwai. Puʻuwai kila ʻoe. No ka lāhui. Puʻuwai. Puʻuwai kila ʻoe. No ka lāhui. Hae. E mau ai. E mau ai ka pono hoʻi no ka ʻāina. E mau ai. E mau ai ka pono hoʻi no ka ʻāina. I Kumukahi. Kumukahi hoʻi aʻe ʻonipaʻa ai. Kumukahi. Kumukahi hoʻi aʻe ʻonipaʻa ai. No ka puʻuwai. No ka puʻuwai kila o Liliʻuolani. No ka puʻuwai. No ka puʻuwai kila o Liliʻuolani. Ae. Alai. He inoa no Liliʻuolani. Lili'u take, takes her reign of the Kingdom of Hawaii in 1891 after the passing of her brother, Ka, um, Kalani Kawika Kalakaua. And so we want to honor him at this time and go into some mele that were, on, um, were composed in honor of his wife, Kapi'olani, to commence with our um, Olapa segment. This mele is a stock, what we call stock hula, um, hula that is um, taught to teach feet work. And this particular um, hula is common in uh, most halau to teach the hula step kaholo. And so that's going to be the prevalent step in this um, particular mele, kawika. ʻAe, eia nō Kawika ka ʻeke a o nā pua. Eia nō Kawika. Eia nō Kawika e ihe, ka heke a o nā pua. Eia nō Kawika. Eia nō Kawika e ihe, ka heke a o nā pua. Ka uila makaikina. Ka uila makaikina e ihe, malamalama hāpai. Uila makaikina. Ka uila makaikina e ihe, malamalama hāpai. Kuʻi e ka lolo pelekane e ihe, ʻōlohe ke kuini o Palani e ihe. A tuʻi e ka lolo pelekane e ihe, ʻōlohe ke kuini o Palani e ihe. Nā lei e ka pua i luna e ihe. Lonokaawika hoʻi. Pehea, hiki i kekahi o ʻoukou ke mea piʻi i luna o ka ke kahua? ʻOluʻolu, neʻe. Piʻi i luna o ke kahua. We do a mele for you in honor of Kapiʻolani, Queen Consort to Kalākaua. ʻAe, ʻauhea wale ana ʻoe, e ka ua loku o Waiʻoli.